Sveiki, Vasilis, šūdienį. Nu, Urbėzio turi atmocytis breit, kad buvo ir pirmasis brocijas ar Janų Dniepro. Biškonės jau uzlabo, veko pilgant klot. Į rūci, ir į lopstą. Tak, bus ir į nalėlą tepų iš misiją šūdienį. Un ką mums įsit? Skotomis, aizyt. Комрад, це вірус там. І розгодрота вакцина проти коронавірусу. Бо ти не мало пише терористи. Вам сьогодні я відкрою, як ви пасували. Айзе, так що я бачу? Вот мусу избрать и царь Ергола. А туго яутри, я спасти, что яутри на бе думалось, как будет стик форши. Ну тогда и интересанта саюта. Все, это мы облаку сваги шалдут. У нас репесты в избрать вот бе. Дизган форши, я интересанты. Не вин струк, знаете, как нутрикс. Вместе респель, это посверсим. Катя, вакцина, вы смус. И завераз. Касту, буду думалось. Tai, nu, ko jis per Dniepro gribėjo pastuostyti, per Dniepro. Ja, tik kai jis pie manys nedėlis treis atpakal. Nu, čia kariuose sakoma, ar aizdadzi, kad ne aizdadzi, bet ar lodėšanu, kad brėdi. Ja, reikų šitas arelais, man ta čia kariuose protų. Pēc tam nokušais bija, nokušais. Dėja, ar karburatorim, jie. Ar į karburatorį originalį čia kariuose protų. Jūs įteirėjo į mozgų, jis taisi vien cilindras bija lobby, vis karbojotors lobs. Ūtra visą laikų leisų taisi. Na, bija vėlumis man rimvaro kimtys. Tur kur tas rodotas, to laidė, to nalaidė, regulėšina, tur tada interesanta. Kada golam pasiveicės į tikvas. Pie jaunim karburatorim, PZ30, kinišu ražuojams.
biškiņ bija jāpitaisa, reku špilkam vīte, lai tiktu. Bet pavisam cita dziela ar tu yra, cita braukšana. Ejo vīt uzreiz ar pumpē tīkša, ar īsmidzis benzina. Daudz mudrokis uzjemtos abarotus, baigi četka. Nokušais atkal, pabrausu biškiņ, nesapratu, ka ir problēmas ar otram korbu, arī tos numainīju. Nu, iepriekš šitādas braukšanas, reku reda slīdis. I pa mežu, kas tu padarīs, nu i, jā, uzlikos arī krosa pa krišku. Cita braukšana uzreiz, man tik agresīvi varbūt nevajadzē, bet nu man bija divi varianti, vai nu krosa pa krišku, vai nu šitie originālo. Nokušais, ko plānojam izgirēt, ir jau nu man ir tie lukturis pret vacu tipa, un šitas tev viss dublublekis ir cits jūtlīk no vacu. Nu, nu to modeļa, kas ir šitā ar engēti, cita farai modeļa. Nu, teoretiski braukt. Nu ko, paliska nusvērēs video da galam. Labi, tad liedz nokšē reizē. Teikamies jaunās video.